Nkhondo yapakati pa Israeli komanso Gaza ikuoneka kuti yathaso pano pamene Donald Trump wanenesa kuti nkhondo iyi yatha. Izi zapereka chimwemwe kwa anthu osatira chisilamu ochuluka amene akhala akupempha boma m'mayiko osiyanasiyana kuti lilowererepo lithese mchitidwe wankhanza umene ukuchitika mdera la Gaza makamaka mdziko la Palestine. Ndikhala ndikufotokoza izi mu video ya lero. Dzina langa ndine Sam Mavita. Pa 8 Oktoba mchaka cha 2025 panayambika zokambirana zofuna kuthesa nkhondo pakati pa mbali ya Israeli komanso Gaza. Ndipo Israeli anagwirizana nazo mfundo zimene zinakambidwazo, ndipo iwowa anavomereza zothesa nkhondo. Ndipo maiko monga Egypt, Qatar komanso Turkey ndi amene anali ngati ankhala pakati pa mgwirizano wa maikowa. Ndipo mu fezi yoyamba anagwirizana kuti akuyenereka kubwezerana anthu amene anagwidwa ngati akaidi, ndipo izi zimayenereka kuchitika m'maola okwana 72. Ndipo chinthu china chinali chakuti Israel imayenereka kuti ionese asilikali ake, ichose asilikali ake malire onse ku Gaza. Koma chinthu chimodzi chodabwisa chimene chinachitika chinali chakuti pamene asilikali a Israeli amene anagwidwa mdera la Palestine amakaperekedwa, amedia analemba kuti ma hostage a Israeli akubwerera m'malo mwake. Anthu amene anamangidwa ndi a Israeli amalembera kuti ma prisoner, akuti a Israeli anali ma hostage pamene a Palestine anali ma prisoners. Funso ndikumati kodi zikusiyana motani? Does it mean kuti enawa si anthu ofunikira kuti angalemekezedwe malo moyankhula kuti anthu amene anagwidwa koma ankachita kuyankhula kuti ma prisoner? Zinakhala motani? Ndikhala ndikufotokoza kusogoloko. Israeli inauzidwanso kuti alole galimoto kulowa mu Gaza kukasiya thandizo la chakudya, mankhwala komanso zinthu zina zambiri. Ndipo matraki okwana 400 mpaka na kukafika mwina 600 a bungwe la Red Cross analowa mu Gaza kukasiya chakudya ndi thandizo la mankhwala ndi zinthu zina zambiri. Izi zinachitika koyamba chiyambire nkhondoyi. Kwakhala kukuphedwa anthu ochuluka ku Gaza, kwakhala kukuchitidwa chipongwe ana, azimayi, anthu okuti siye nkhondo sikuwakhuza. Koma koyamba taona mabungwe akulowererapo, ndipo matraki oposa 400 akhala akulowa mdera limeneli la Gaza kukapereka chakudya komanso thandizo la mankhwala. Pakadali pano asilikali aku Israeli ayamba kuchoka pang'ono-pang'ono ku dera la Gaza kubwerera ku Israeli, ndipo anthu okwana 20 aku Israeli abwerera kwawo pamene anagwidwa ndi asilikali aku Gaza. Ndipo nayo Israeli yapereka anthu okwana 2000 aku Gaza amene anagwiridwa mu nthawi ya nkhondo, ndipo anthuwa ananyamulidwa m'magalimoto a Red Cross kukawasiya m'mayiko awo. Ndipo zikatha zonse ku Gaza kukuyeneka kuyambika ntchito yokonzanso mzinda yawo pomanga malo amene ndi ofunikira monga malo amene amasungira madzi, magesi komanso zipatala. Ichitu ndi chiyambi cha mtendere pakati pa Gaza komanso Israel. Ngakhale izi zikutero, koma Ukraine ndi Russia nawo uku sakupumisana, adakakang'anthanabe siku ndi siku. Ndipo iwowa mbali zonse akukana kusayinirana pangano la mgwirizano. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chani winayi akukula mtima kuposa nzakeyo? Asilamu akuno ku Malawi ali osangalala kwambiri, ndipo a bungwe la Muslim Association of Malawi kapena kuti MAM ati ndi okondwa ndi pangano losiya kumenyana limene magulu okhuzidwa ndi nkhondo ya ku Gaza asayinirana. Ndipo Muslim Association of Malawi yayamikira kwambiri mtsogoleri wa dziko la America a Donald Trump ndi atsogoleri ena kamba kachidwi chawo kuti nkhondoyi ithe. Mneneri wa Muslim Association of Malawi Sheikh Dinara Chabulika polankhula ndi atolankhani, iwo analankhula kuti bungweli likusatira ndi chidwi zonse zimene zikuchitikazi, ndipo likuyembekezera kuti mbali zonse ziwiri zisatire mfundo zimene zili m'mapangano a mtendere amene akusayinidwa. Ndipo iwo ati kupatula kuti anthu akhala akutaya miyoyo pa nkhondoyi, kusamvanako kunasokonezanso ntchito zachitukuko
za maiko ena, kotero kuti ndikofunika kuti nkhondo itheretu isazakhaleponso. Gawo loyamba la pangano la mtendereri limene anasogolera ndi president wa dziko la America Donald Trump alisaina pamodzi ndi Israeli komanso Hamas pa 9 mwezi uno ku Sharm el Sheikh ku Egypt. Ndipo mmodzi mwa anthu amene anayitanidwa anali president wa Turkey amene ndege yake anakana kuti siitera pansi pokhapokhapo asimikize kuti Bibi Netanyahu sakakhalako pa mkumano umenewo. Ndipo izi zinachitikadi, ndipo mapresidenti ambiri amaiko osiyanasiyana anapita kukaonera mwambo umenewo, anapita kukasaina nawo peace deal imeneyi, ngakhale anangouzidwa kuti mu 20 minutes mukapezeke muli mu dziko lakuti, koma zinthu zonsezi zinatheka. Okay, now tisanamalize video nakulonjezani kuti ndikupasani chifukwa chenicheni asilikali a Israel amatchedwa kuti ma hostage, pamene anthu amene anagwidwa aku Gaza amatchedwa kuti ma prisoners. Chifukwa chake nachi anthu ena amene anagwidwa amoyo ku dera limeneli la Gaza sikuti amaphedwa, ambiri anasungidwa, anthu okwana 2000 anasungidwa mo ndende, ndipo anthu amenewa amatchedwa kuti ma prisoners. Ndipo asilikali amene apezeka nokuti asalenda chifukwa kuti mwina mwake azongoledwa ndi asilikali a Hamas kapena kuti aku Gaza kumenekoko, amatenga asilikali ndi kumaukawasunga ndi cholinga chokuti pamawa azachite negotiate kuti atuluse anthu awo ngati akufuna kutenga asilikali. Koma zinachitika mwamwayi patatuluka peace deal imeneyi, asilikali aku Israel nemene anayamba kutulusidwa ndi dera ndi agulu limeneli la Hamas, ndipo atatuluka onse anakwezedwa basi ndi kubwerera kwawo ku Israel. Ndipo Israel inapanganso momwemo ndi kutenga anthu awo amene anagwidwa ndi kuwanyamulanso mabasi ndi kukawasiya ku dera limeneli, dera la Gaza. Ndi win-win ku dziko la Israel komanso dziko la Palestina tikaona mmene zakhala zikuchitikira. Koma mwina funso ndikumati Sam, nkhani wangoyambira pakati, tatiuze chimene chinachitisa kuti kuzikhala nkhondo ya pakati pa Palestina ndi dziko la Israel. Well, ngati mungafune kutero mtangondiuzani m'makomenti, anthu awiri atatu m'makomenti akankwana mwina 4 olo yonse komenti imodzi imene ingankwe kuti mukufuna mutadziwa chimene chinachitisa, like root cause ya zinthu zonsezi amene mungafune kudziwa. Mmodzi amene angalembe komenti inuyo mungochita like, makomenti malike akakwana 10 ndiye kuti ndipanga zimenezo. Is your boy Sam Vita, tonani mu video yosatirani.